Oi ma! Ma, t'aggio avuto da conoscere 'a guagliona. Buonasera. Oh, ma sei tu! Ui! Vieni giù qua, fatti vedere! Quanto è bella, sei tu, l'hai trovata! Sta fuori, ma. Oh, vero! Ma è bella, tiene pure i capelli rossi, va bene! Qualche volta mi fa pure i capelli rossi! Se, se lo accomoda, se te la Quanto è bello! Eh beh, se non fa manco conoscere sta mangiando. Bella, assiete, assiete, bella. Tu l'hai visto, ma guarda! Sì, no, ti fa che sta te, sì, tu. Wow, sì, tu fai frate lo cazzo, per la guagliona, ma bella ti fatta male? Fatta male? No, no. Sicuro? Falla aspettare, falla aspettare, c'ho di fare domande. Cioè, Bella, che tu l'hai visto, posso parlare italiano? Certo. Ah, ah, volevo detto, quanto anno tieni? 18. Ah, 18 anni. Oh, si tu così si ruzza lui. Ah, boh, la femmina rossa è sempre meglio, si ru. Sì. La femmina rossa è meglio. Sbaglia. No, sì. Sbaglia, se tu sbagli, no? Se, se non hai tutto, non sbaglia. Ha ragione, quando me ne ragione. E così è, io, io dicevo sempre su fatto. Se tu faccio una poca volta fa freddo, ma non ti senti. Io ho caldo. Ma cazzo, tu a così ti vesti? Ma io non ci capito, signor, perché? Che te ne carisce? Vicino a me che tenga a risere ne vuoi sempre. Non solo si rosso, si pure zoccola. Zoccola a me! Signor, ma sta sfaccimma in conferenza chi va? Ah, spaccim! Ah, spaccim, ma posso risere sulle capito no? Da che la pena di mamma! Voi mi state pigliando sta conferenza perché non avete capito niente! Sono pane di Maddalena a fianco! Mannaggia, corderale, mannaggia. Ah! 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 Miau! Ah, tutto giarmo! È tutto a posto! E si capisce! Se siamo un po' di che si dà da sessa! Cessa a me, negra andanza va! Ci dovuto avvisa a questa zomberia da bocca! Che offesa! Che offesa! Che offesa! In modo sguardo! E là!